Ya. Juah-juah man banta kerina, selamat pagi. Mari dage turang senina, sibenaken doa paginta sebelum kita kari megiken kata Tuhan, pas kita serta nari, mari sipuji Tuhan, man bandu kekelengen kami, banci sharekenndu lagunda. Bujur. Ipuji kami Kam, Dibata si Mbelin, alu ende-enden si meriah. Suari ras berngi kawali kami min, segelah la celus bas percuban. Sangap kalak si erlemba duri, daten tuah ras kesenangen pe. Sangap kalak si erlemba duri, daten tuah ras kesenangen pe. Dibata sajalah tetap si man pujin, endeskenlah geluhta man baNa min. Tetap Ia si mperdiateken kita min, kelengNa man banta la erkeri. Sangap kal kalak si erlemba duri, daten tuah ras kesenangen pe. Sangap kal kalak si erlemba duri, daten tuah ras kesenangen pe. Mari dage ras kita ertoto, ertoto kita. La erngadi-ngadi kami ngataken bujur ku lebe-lebendu Tuhan, i ja i bas jam erpagi-pagi enda, i bas perjumpaan doa pagi kami enda pe Tuhan, enggo ka kami kerina ersikap guna banci ngoge dingen megiken kataNdu si badia. Tuhan, i bas erpagi-pagi enda pe Bapa, enggo ka ntabeh pertunduh kami bas berngi enda Tuhan, aminna gia cuaca la mendukung i bas wari enda Tuhan, tapi tek kami Tuhan, labo erkiteken si kami la ka ikut guna megiken kataNdu Bapa. Maka Bapa si ni Surga, sope lenga idahiken kami, dahin kami pe bas wari enda Tuhan. Kami ka pe min nengkehken kataNdu, i ja kari anak kami, kekelengen kami, ditaser kami, Lia si mabai kami kari bas renungen pagi enda pe Tuhan. Kam tetap si masu-masu ia, si perlengkapi ia alu kuasa gegeh Kesah Si Badia Tuhan. Gelah arah kai kari si ibabaina kami bas renungen pagi enda Tuhan, tuhu-tuhu enda pe kerina banci jadi gelemen kami guna banci kami ndalanken kegeluhen kami bas wari enda. Bapa si ni Surga, ertoto ka pe kami man kerina si ambil bagian i bas doa pagi enda, baik si mabai kami i bas lagu puji-pujin anak kekelengen kami Esri, baik si nulitken Zoom setiap wari, em kap pertua kami, pertua Bapa Paskal Brahmana, bage pe si mbabai doa sapat kami pe kari, bage pe si mbabai MC Tuhan. Tuhan, enda kerina endesken kami man bandu. Kam si masu-masusa kerina kekelengenndu enda Tuhan. Bage pe si ikut ambil bagian i bas doa pagi enda pe Tuhan. Enda pe kerina endesken kami man bandu. Khusus pe ertoto kami man kami kerina serayan Tuhan. Kam tetap si masu-masu kami, si masu-masu kesehatan, si masu-masu usaha ras pendahin kami, Tuhan. Gelah kerina kai si ilakuken kami khususna i bas pendahin pelayanan Tuhan, enda pe kerina banci idahiken kami alu meriah ukur guna kiniulin Tuhan. Bapa si ni Surga, bagenda me pemindon kami bas jam erpagi-pagi enda, reh kami arah AnakNdu Yesus Kristus, Tuhan ras pe Juru Selamat kami manusia. Amin. Sope lenga sibegiken kari renungen firman Tuhan i bas pagi-pagi enda, sipuji ka Tuhan. Man bandu kekelengen kami, Esri, baindu ka kita. Man kam anak kami, Lia, enggo banci ka babaindu kita ku renungen paginta. Bujur. Sope lenga kita megiken kata Dibata, mari radu ras kita ertoto, ertoto kita. Tuhan Bapa kami si ringan i bas Kinirajan Surga, bujur Tuhan, gejapken kami bas jam erpagi-pagi enda. Tuhan tetap si masu-masusa kami, bage pe berekenndu tetap kami kesehaten Tuhan i bas jam erpagi enda. Tuhan, i bas kesempaten si meherga enda, ate kami metedeh megiken kerna kataNdu. Kam Tuhan tetap si masu-masu. I ja Bapa, kentisik nari ate kami megiken kerna kataNdu. Ajari kami Tuhan, i bas kataNdu si akan ibegiken kami, gelah tuhu-tuhu kataNdu enda tangkas ituriken kemahenNdu, bage pe kami si megikensa si pe meteh kai sura-sura Tuhan i tengah-tengah kegeluhen kami. Bujur Bapa, enda pertoton kami, i bas gelar AnakNdu Jesus Kristus, reh kami ertoto man baNdu. Amin. Perpulungen si nikelengi Tuhan, bahan renungenta ibuat i bas Keluaren 33. Keluaren 33 ayat 14 bagenda nina Dibata, Batang belinna, Tuhan erpadan nemani bangsaNa. Nina Tuhan, "Aku ras kam, janah Aku mereken kemenangen man bandu." Iogeken kami sekali nari. Nina Tuhan, "Aku ras kam, janah Aku mereken kemenangen man bandu." Tema si buat kami kerna renungenta enda, e mekap Tuhan membimbing kita. Kekelengen ni Tuhan, adi kita ngerana kerna penyertaan Tuhan uga Dibata membimbing kita, i bas Keluaren 33 ayat 14 enda, uga misi perjalanan bangsa Israel keluar dari tanah perjanjian. Uga Dibata memberikan janji ku Musa kerna jaminan keselamaten. Uga Dibata membimbing perjalanan bangsa Israel, ras pe Dibata mereken ketentramen. Adina iogeken i bas bahasa Indonesia, Keluaren 33 enda ayat 14, enda iogeken kami, "Lalu Ia berfirman, 'Aku sendiri hendak membimbing engkau dan memberikan ketentraman kepadamu.'" I jenda makana ikataken bahwa Tuhan sendiri mengatakan bahwa, "Aku sendiri akan membimbing engkau dan memberikan ketentraman kepadamu." Ya, inilah yang menjadi pesan Tuhan bagi kita hari ini, bahwa bukan hanya Musa dan bangsa Israel yang Tuhan bimbing dan sampai kepada tujuan sehingga ia mendapatkan ketentraman, tetapi kita pun diberikan suatu bimbingan yang Tuhan sudah berikan kepada kita. Namun persoalannya di sini, ketika kita memiliki keputusan atau langkah, ya, baik itu berupa perihal pekerjaan, usaha, pelayanan, bage pe kerinana, ya, tentang pasangan hidup pe, ya. Lit dua kata si itekanken i bas pesan si ibereken Tuhan man banta. Si pertama, perhatikan langkah ras pe kata yang kedua, e mekap kerusakan. Artina ngatakensa maka kita enda membutuhkan kemurahan Tuhan. Kita membutuhkan belas kasihan Tuhan, i ja kita ngasup melewati wari-warinta i bas kegeluhenta. Makana ula sipungkiri bahwa i bas katawari paksa pe kita membutuhkan Tuhan. Kita menuntut, mengharapkan tuntunan Tuhan dalam kehidupan kita. Makana harus kita sadar lebe, maka kita butuh penyertaan Tuhan. Apa yang harus kita lakukan dalam pesan yang Tuhan berikan kepada kita pada hari ini? Yang pertama, kita harus ingat janji Tuhan. Bahwa Tuhan senantiasa memberikan bimbingan kepada kita. Tuhan menyatakan diri-Nya hadir di tengah-tengah bangsa Israel, berjalan di depan mereka, menyertai mereka. Kehadiran-Nya menegaskan bahwa Tuhan memelihara, mencukupkan, bahkan melindungi mereka. Oleh karena itu, Tuhan juga berjanji dalam hidup kita bahwa Dia akan menyertai hidup kita, ya. Oleh kerina tantangan si lit i tengah-tengah kegeluhenta, lit janji Dibata nandangi kita. Allah tetap beserta dengan kita. Adi kin tuhu-tuhu kita mengingat janji Tuhan e. Sipeduaken, Tuhan memberikan ketentraman dalam hidup kita. Bagi ikataken kami perlebe, maka ketentraman enda banci si igarisbawahi, enda mengandung arti kenyamanan. Tentu ise kita manusia la nggit nyaman. Makana Tuhan berjanji bahwa Dia tidak hanya menyertai, tetapi ketika kita dalam proses kehidupan kita, bukan hanya ibimbing kita, tapi Tuhan membawa kita ke dalam tujuan kenyamanan. Ya. Amin gia proses enda la bagi secara si ukurken manusia. Tapi uga ukuren Dibata si ipake Dibata guna mabai kita ku bas ketentraman enda. Makana i jenda tentu janji Tuhan itu menjadi janji kita untuk menanti bahwa uga Dibata membawa hidup kita ke dalam kenyamanan. Lalu si peteluken, jangan berhenti untuk kita selalu meminta hikmat Tuhan. Ya. Jangan berhenti untuk kita selalu meminta ajaran Tuhan bagi laguta. Ya, ajar aku, o Tuhanku. Memang harus senantiasa bas ukurta enda harus la ngadi-ngadi kita minta bahwa Tuhan itu sudah menyatakan padanya kepada Musa. Dari antara semua orang yang keluar dari Mesir, Musa lah yang dipilih, ya, Musa yang paling sering menerima firman Tuhan. Oleh karena itu, dia lebih dekat, ya, lebih sering berkomunikasi. Tentu, adina kita sering berkomunikasi, berarti i je teridah uga kedekatenta ras Tuhan. Ya. Ya, makana i jenda tentu si peempatken pe, jangan membiarkan orang lain yang mengalami Tuhan. Harus sibuktiken kuasa Tuhan e lit ntah lang i tengah-tengah geluhenta. E makana harus kita pang menguji kuasa Tuhan, harus kita pang nuduhken maka pencobaan ntah pe persoalan-persoalan pergumulenta enda sada dalan guna kita ngasup ngidah uga belinna kuasa Tuhan nandangi kegeluhenta. Jadi, karena itu, tetaplah kita menapaki kegeluhenta alu kinitekenta si paguh, gelah tuhu-tuhu Tuhan tetap membimbing kita, menyertai kita hingga pada akhirnya pe siidah uga ulina Dibata i bas kegeluhenta. Selamat man banta, tetap berkarya i tengah-tengah dahin Tuhan, i tengah-tengah kegeluhenta, ula lupaken Dibata tetap menyertai kegeluhenta. Amin, ras kita ertoto. Bapa kami si ringan i bas Kinirajan Surga, malem kel ate kami, Tuhan, iingetkenndu kami, ajarindu kami i bas jam erpagi-pagi enda, gelah kami tetap melihat kemulian Tuhan, bahwa kami tetap tek man Tuhan, bahwa Tuhan selalu membimbing kami, bagi Tuhan membimbing bangsa pilihenNdu, bage pe Musa, Tuhan, si memimpin bangsa Israel keluar dari tanah Mesir ku tanah perjanjian, Tuhan. Bapa, tek kami, Kam si mereken dalan si mehuli nandangi kami anak-anak Tuhan. Tapi megati kami, Tuhan, la meteh sura-sura Tuhan. Megati kami mengukurken diri kami sehingga la idah kami uga sura-sura Tuhan nandangi kegeluhen kami. Maka ajarindu kami lalap, Tuhan, guna kami tetap mindo man bandu, gelah Tuhan reh ku tengah-tengah kegeluhen kami, ngajari kami, membimbing kami, seh maka kami ndatken kiniulin i tengah-tengah kegeluhen kami, si tuhu ras peraten Tuhan saja. Bujur Bapa, enda me pertoton kami, pasu-pasu kerina perpulungenndu, gelah Tuhan tetap jadi ulu kegeluhen kami i tengah-tengah kegeluhen kami. Bujur Bapa, i bas gelar Anakndu Jesus Kristus, reh kami ertoto man bandu. Amin. Amin. Bujur ninta man anakta, Lia Silaban, si enggo menahken kata Dibata man banta i bas jam erpagi-pagi enda. Sebelum kita kari ku doa syafaat, si mbabai doa syafaat enggo masuk. Bulang Wawan nggantin Pido. Hah? Bulang Wawan nggantin. Oh, ya udah, Bang. Sebelum kita masuk ke doa syafaat, mari kita dage sipuji Tuhan. Tuhanku, Kam me permakanku, e maka la kekurangen aku. Kubalbal merata aku babandu, ipesenang-senangndu geluhku. Permakanku si njayam geluhku, malem ateku, senang tuhu, kelengndu tetap malar man bangku. Kam me Tuhanku, permakanku. Amin aku bas gelgung si gelap, harapenku man Tuhan e tetap. Lanai biar ndalani geluh e, sabap Tuhan e temanku jine. Permakanku si njayam geluhku, malem ateku, senang tuhu, kelengndu tetap malar man bangku. Kam me Tuhanku, permakanku. Ula lupa dahin-dahinta kila. Dahin Adit. Hah? Iya, iya. Pagi dengan apa, pendetanta apa, Moderamen nari tanggal 3. Lupa ka aku. Apa kita singet ya? Minggu sada enda, tanggal 12. Wai, tanggal 12 kila. Kai, Bang, tanggal 12, Bang? Kai ceramah pencanangan kai Pendeta Yunus. Karena tema pelayanan gerejanta, Bang, tanggal 12, Bang, Moderamen nari, Bang. Pelayanan ya? Iya, Bang. Bagaimana pelayanan gereja ya? Oke. Enari ngenca. Kempundu ndai sama Pak Uda. Ya, enggo, enggo, ya, enggo, Cat. Elis. Oke. Iya. Ras kita ertoto. La erngadi-ngadi kami ngataken bujur man bandu, Tuhan, i bas kerina pemerendu man kami, i bas pengkelengndu kami. Bage pe, i bas pagi wari enda, enggo ka ibegiken kami kata Tuhan si nahken kekelengen kami, Lia beru Silaban. Bapa kami si ringan i bas Surga, pasu-pasundu kekelengen kami enda, kata si enggo seh man kami, emkap ingetkenndu kami, bahwa i bas kegeluhen kami, bagi Tuhan ngarak-ngarak Musa i bas perdalanen bangsa Israel ndarat Mesir nari, tentu janjindu enda, padanndu enda seh man kami. E maka katawari paksa pe temanindu kami, i bas kami ndalani kegeluhen kami, berekenndu kemalemen ate, gelah ngasup kami arah gegeh si berekenndu guna ndalani kegeluhen kami. Pasu-pasundu kata si enggo seh man kami, Tuhan, pasu-pasundu ka pe kekelengen kami enda. Bage pe la kami lupa ertoto karena rencana kekelengen kami enda i bas hasil rapat terlebih nai enggo ka ipindo, gelah ia me ate kami jadi pengganti detaser i bas Cirebon. Bapa di Surga, mindo kami Tuhan, i bas kiniteruken ukur kami, gelah kai sura-sura GBKP Tambun khususna, bage pe kekelengen kami enda banci isetujuindu. E makana Kam tetap si ngarak-ngarak ia, pasu-pasundu i bas pelayanenna, gelah terpuji katawari pe Kam i bas kegeluhenna. Bapa kami si ringan bas Surga, bage pe tole kami ertoto karena kepanitiaan si lit i bas runggun GBKP Tambun, emkap panitia kerja rani, bage pe YMB, pembangunan, bage pe sejarah, penulisan sejarah, BPKP, kerina kekelengen enda si lit i bas kepanitian enda, tetap ipasu-pasundu, berekenndu gegeh, berekenndu keriahen ukur, gelah ngasup ia ndahiken kai si enggo itentuken ku kekelengen kami enda kerina. Tambah-tambahindu tole pemetehna, gelah kai si dahikenna tuhu-tuhu bagi si ngena atendu. Bapa kami si ringan i bas Surga, serahken kami enda ku bas tanNdu. Bage pe la kami lupa ertoto kerna kesehatan si enggo ndekah rim-rim daging kulana, la gia sebutken kami sada persada, tapi Tuhan ngidah kerina. Bage pe kekelengen kami si lit i bas paksa pemulihen, pasu-pasundu kerina ya Tuhan, berekenndu gegeh, berekenndu kemalemen ate, gelah i bas keadaan pemulihen, bage pe si enggo ndekah sakit, Kam tetap mereken gegeh gelah malem atena, terlebih-lebih kinitekenna, tambahindu terus, gelah tetap ia erpengendes man bandu. Bapa kami si ringan i bas Surga, bage pe la kami lupa ertoto kerna kekelengen kami i bas paksa genduari, irawat i rumah sakit, emkapen Bapa Andre Barus, bage pe kekelengen kami Elis Beru Tarigan. Bapa kami si ringan i bas Surga, labo angka kami selaku manusia, bage pe selaku tim medis, situhuna bas Kam nari kerina pemeteh, terlebih-lebih nandangi tim medis si ngerawat kekelengen kami enda duana, gelah pinakit si lit bas daging kulana pe banci pedas terangkat. Malem ate kami, Tuhan, terlebih-lebih berekenndu gegeh man keluarga si ngarak-ngaraksa pe, gelah ola celus kinitekenna i bas paksa enda. Serahken kami kekelengen kami enda ku bas tanNdu, timai kami kai si harus ialoken kami, tentu kemalemen ate, tentu kesehatan si rehna bas Kam nari. Bapa kami si ringan i bas Surga, bage pe tole kami ertoto kerna rencana emkapen pencanangen i bas tahun gereja, i bas tanggal 12, emkapen reh pagi enda, emkapen Moderamen nari, Pendeta Yunus Bangun, mereken pencerahan man kami guna pekalen i bas tahun 2023 enda, guna ndalanken kai si harus dalanken kami selaku gereja. Bapa kami si ringan i bas Surga, endesken kami kerina ku bas tanNdu, gelah kerina pagi acara bagi kami si pe enggo itetapken si ngikuti pembekalan enda pe banci reh alu meriah ukur, dat kami kerina kai si harus iteh kami. Bapa kami si ringan i bas Surga, tole kami ertoto kerna ngawan perpulungen, pasu-pasundu kerina kami, Tuhan, baik si kurang sehat, bage pe bas usaha kami, bas pendahin, tentu Kam tetap si ngarak-ngarak kami, berekenndu gegeh, gelah arah gegeh si berekenndu ngasup kami ndalani kegeluhen enda alu si ngena ate Tuhan. Bapa kami si ringan bas Surga, kerna keluarga serayan Tuhan, pendeta, ketua diaken, bage pe ras kerina nora naras, bage pe anak-anak, pasu-pasundu Tuhan, gelah kami pe kerina terpuji gelar Tuhan i bas kegeluhen kami tiap wari. Endesken kami kerina ku bas tanNdu. Bapa kami si ringan i bas Surga, bage pe tole kami ertoto kerna kerina si terlibat i bas kepengurusen kategorial enda pe endesken kami ku bas tanNdu, pasu-pasundu kerina Tuhan, gelah i bas si waktu enggo itentuken, maka kerina laporen-laporen banci iselesaikenna i bas tanggal 19 Februari 2023, gelah enda pagi baba ku sidang ngawan GBKP i bas khususna Runggun Tambun. Bage pe la kami ertoto, pengurus PJJ, endesken kami ku bas tanNdu, sebab ia me si mereken bimbingen nandangi kerina ngawan perpulungen si terdekat, e maka Kam tetap si masu-masusa, gelah arah pengurus-pengurus PJJ enda pe tuhu-tuhu erdalan kerina rencana si enggo iaturken. Tole kami ertoto kerna rencana pemasu-masun kekelengen kami, Aditya ras impalna, Tuhan, rencana pasu-pasu i bas tanggal 6 Februari, iterusken kerja adat i bas tanggal 11 Februari, enda pe tetap Kam si masu-masusa, gelah kerina sangkep geluh, Purba mergana bage pe Tarigan mergana ras keluarga Hutabarat pe tuhu-tuhu Kam si masu-masusa, bereken kemalemen, gelah i bas waktu si enggo itentuken enda pe kerina banci pulung guna petunggungken ndungi adat Karo si enggo itetapken. Bapa kami si ringan i bas Surga, e pe endesken kami kerina ku bas tanNdu. Tole kami ertoto kerna keberadaan kami, Tuhan, i bas wari enda pe endesken kami kerina ku bas tanNdu, Kam tetap si ngarak-ngarak kami, mulai erpagi nari enda seh kari ku berngi, gelah kami lit i bas pengkawali Tuhan. Bagenda pertoton kami, Tuhan, endesken kami man bandu, labo sempurna toto kami enda, tapi tek kami sempurnakenndu arah KesahNdu si Badia, gelah kerina banci maba kemulian man Tuhan. Lau pertoton kami jadi. Arah AnakNdu Yesus Kristus, si enggo ngajari kami ertoto, ninta dage ras-ras, O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min, rehlah min kinirajanNdu, sehlah peratenndu bas doni enda bagi Surga. Bereken man kami nakan cukup bas wari sendah enda. Alem min salah kami, bagi nialemi kalak salah kalak man kami. Ola baba Kam kami percuban, tapi olangi kami bas idop si la nari, sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian, sedekah-dekahna. Amin. Bujur. Amin. Bujur man banta kerina si enggo muat bagin bas doa paginta. Dibata si masu-masu kita kerina. Salam sehat ras mejuah-juah ras ndahiken dahinta bas wari enda. Amin. Amin. Tuhan si masu-masu kita kerina.